Bienvenidos, mi nombre es Helen y esto es Viviendo Corea. Hoy voy a reaccionar al video de Kangta Cough Syrup. Ahí lo conocí porque a mí me gusta, como saben, Shinhwa mucho. Y entonces ahí está un integrante que se llama Shigen-sun. Y Kangta y Shigen-sun son amigos. O al menos eso también me dijo Wikidrama, espero que no me esté engañando. Entonces vamos a reaccionar a este video. A ver qué tal está su música. Y el video es Cough Syrup, como lo mencionaba, que es la traducción al español jarabe para la tos. Entonces vamos a ver qué tal está. Ok, canta. Está despertando. El título. Ay, me gusta mucho su traje, se ve muy bien, la combinación. Muy buena lección. Como que todo para él se ve como aburrido, ¿no? Bueno, hasta aquí está buena su canción, es como más un poco relajada, tranquila. Está pegajosito lo de I need, muy pegajosita. El traje, muy buen traje, como que todo está muy sobrio, muy ¿cómo lo podría explicar? Pues sí, con mucha seriedad, mucha elegancia. Continuemos. A mí me gustaría estar en una sala sola alguna vez. Ah, se ve muy bien con esa ropa también. Me gusta mucho su ropa. Se ve muy bien, ¿eh? Otra cosa, a mí me gusta mucho su tono de voz, sus agudos que alcanzan. Es un antídoto. Obvio, al ser canta tenía que mostrar su vocal, bueno, su rango vocal, muy buenos agudos, muy bien va que va la canción. Muy bien canta, te apoyo. Oh, ok.
Ok, me gusta mucho, me gusta mucho su rango vocal, como lo mencionaba. Los atuendos que le pusieron, se ve muy galán en todo, se ve muy bien, aunque ya está grande, se ve muy bien conservado, muy bien canta, tú vas muy bien. Y me gustó mucho, pues díganme en los comentarios si a ustedes les gusta Canta y si les gusta esta nueva canción. Y pues próximamente va a haber otro, si no mal recuerdo, el 18 de enero va a estrenar otro MV. Entonces, sí, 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 por aquí nos vemos. Pues espero que a ustedes también les gustara esta reacción. Y déjenme en los comentarios si a ustedes les gustó mucho la canción de Canta. Síganos en nuestras redes sociales y pues si quieren que reaccione a algún video, también déjenlo en los comentarios. Y pues creo que es todo. Nos vemos, se cuidan. Bye. I'm fine, fine, fine.